¿Los gatos pueden tener miedo a la oscuridad? No, los gatos no suelen tener miedo a la oscuridad. De hecho, su visión nocturna está mucho más desarrollada que la de los humanos, lo que les permite moverse con facilidad en condiciones de poca luz. Sin embargo, un gato puede sentirse inseguro o ansioso en la oscuridad si asocia ese ambiente con experiencias negativas, como ruidos fuertes, soledad o cambios en su entorno. Si notas que tu gato se muestra inquieto o temeroso cuando está oscuro, podría deberse a otros factores, como el estrés, la falta de estimulación o una experiencia traumática.